Selâm aleyküm, ürmetli teleseyirciler! Haberler vaqtı. Studiyada men, Alime Kaybullayeva çalışam ve şimdiki saatqa böyle malümat. Bağçasaray şeeri ve rayonınıñ keskin meselelerini Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek ögrendi. Acı Qal köyüniñ Alönuşka adlı balalar bağçasında yemeklerniñ deñişmesi. Bu ve diger malümat bizim yayınımızda. Qırımda Devlet milletlerara komitetiniñ reis muavini, Qırımdan sürgün etilgenlerniñ milletlerara munasebetler sualleri ve milliy-medeniy ğayrıdan tiklenüv boyunca idareniñ reisi Yuriy Kosmınin işten boşatıldı. Bu aqta Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönovnıñ emirine aytıla. Yañı reber ve yañı ğayeler, Alime Abdınanova adını taşığan 44-nci mektepte bugün yañı müdir taqdim etildi. Bu vazifeni endi Gülnara Murtazayeva eda etecek. İqtisadiy ilimler namzeti, adliye ilimler doktorı, professor, on yıldan ziyade çeşit saalarında çalışqan şirketlerniñ reberi vazifesini eda etti. Yañı müdirni 24 insandan ibaret olğan attestatsion komissiya seçti. Gülnara Murtazayeva mektep inkişafı boyunca öz leyhasını taqdim etti ve onı muvafaqiyet ile qorçaladı. Komissiyanıñ vekilleri bir ağızdan tamam bu insan mektep müdiri olacağı aqta qarar çıqardılar. Я защищала кандидатскую диссертацию на тему Социально-экономические проблемы возвращения и адаптации крымских татар еще в 96 году с точки зрения трибуны и кафедры. И одна из, один из аспектов социальной политики был аспект образовательного открытия национальной школы. И вот вы знаете, мечты сбываются в том плане, что для меня совершенно было нереально, что какие-то мои позиции найдут свое, так сказать, реальное воплощение именно в этом замысле. Поэтому дежавю такое удивительное, и сославшись на 96-й, а ныне совершенно другая юрисдикция, другие возможности, другие шансы. И я совершенно уверена, что перспектива нашей школы не только в возрождении национальных культур и традиций, но и в лучшем образовании. Целое поколение родилось, выросло и уже живет на территории Крыма. Хотелось бы говорить о возрождении. А, а школа номер 44 – это проект возрождения номер раз. Deñişmeler tek reberlikte oldı, episi ocalar işlerini devam etecekler. Yaqın vaqıtta keçirilecek ocalar şurasında yañı müdir öz leyhası aqta tarif etecek. Yañı reberniñ planlarında mektepni Qırımda eñ güzel müessise yapmaqtan ziyade onı Rusiye oquv müessiseleri seviyesine kötermek. Yanvarniñ soñuna qadar mektep yolbaşçısı olğan Eleonora Akimova da oquv yurtunda müdir muavini vazifesinde qala. Gülnara Narimanovna Murtazаева человек высокой образованности. Конечно же, команда остается полностью в том составе и в количественном, и в качественном, которое формировалось с самого начала. И на данном этапе могу сказать, что вот и Элеонора Шевкетовна находится в команде, находится на в ипостаси зама директора школы. Уверен, что школа будет одной из самых лучших, потому что все заинтересованы в том, чтобы школа, которая носит высокое имя Алиме Абдинановой, соответствовала всем образовательным стандартам. Ocalar Devlet Duma mebusı ile soñki kere körüşkende bir qaç çezilmegen meseleler aqta köterilgen edi. Bu mektepte internet yaramay çalışqanı, merdivenlerde tayğalaqqa qarşı töşev ve mektep azbarında terek ve ösümlikler saçıluvı. Bu meselelerni şimdi çezilmekte, em de bu işler bücetten tış paralarğa becerile. Ступеньки приведены в порядок. 15 февраля будет интернет в школе самого высокого качества. И уже утвержден проект совместно с учительским коллективом, с руководством. И с весны начнем озеленение данной школы. Sorav tekliften artqaç Bağçasarayda ve Bağçasaray rayonında ealiniñ demografik sayısı artqanı sebebinden qırımtatar ve rus tillerinde tasil bergen mektepler tolıp taşalar. Regional afta çerçivesinde Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek meseleler ile tanış oldı ve Ediş Eli yani Malovidnoye köyüniñ kiçik sakinlerine bala meydançığını bağışladı. Devamı nevbetteki levhamızda. Meydançıqta zemaneviy donatmalar, bayırçıqlar, salıncaqlar, qum obası bar. Bala attraktsionları oñaytlı ve havfsız. Böyle bir meydannıñ qurucılığı tahminen 700 biñ ruble tura. Em de o bir yarım afta devamında quruldı. Devlet Duma mebusı Ruslan Balbekniñ bu hayriye aktsiyası eyi işler sanatı dep adladılar. Bağçasarayda bu üçünci bala meydançığı. Er şey bücetten tış paralarğa. Ögde turğan eñ büyük vazife, er bir mesken yerde bala quvançını yaratqan köşe peyda oluvıdır. Дети – это наше поколение, наше будущее. И для них нужно. Нужно делать это все. И на сегодняшний день я хочу сказать çoq-çoq sağ olsun Balbek Руслан Исмаилович, потому что он повернулся лицом к проблемам народа и сделал все возможное и невозможное. Bağçasaray rayonınıñ Küçük Yaşlav, yani Viktorovka başlanğıç köy mektebinde tek 30 talebe oquy. Olar rus ve qırımtatar tillerinde tasil alalar. Mektep binası evelki şahsiy ev. Onı tek biraz deñiştirdiler. İçeride de taraşlı. Yarımadanıñ eñ küçük mektebiniñ mağaz odasında sport salon yerleşe. Er şey bar, amma oda pek ufaq. Mektepniñ keskin meselesi oquv odaları yetişmegeni. Köyde 2000-den ziyade sakin yaşay. Olar balalarını şeer mekteplerine taşımağa mecburlar. Проблема школы, что все-таки сама площадь не позволяет нам расширяться и каких-то достигать высоких вершин творческих. Поэтому нам желательно, конечно, свой спортзал, актовый зал. Federal maqsatlı programma çerçivesinde 2019 senegece mında başlanğıç mektep ve bala bağçası quruluvı nazarda tutula. Eger Küçük Yaşlav köyünde işler planı endi tizilip başlansa, 5 sanlı şeer mektebinde yañı bina endi qurulmaqta. Şimdi mektepte 640 talebe tasil ala. Er yılı bu sayı aman-aman 30 fayızğa arta. Я благодарю всех родителей, которые верят в нас, а школа у нас хорошая, результаты у нас хорошие, и ведут своих детей к нам. К сожалению, в этом году, если не будет завершено строительство новой школы, я сомневаюсь, что мы можем принять к нам в школу первоклассников в таком объеме, сколько пожелают родители. Qurucı şirket neçündir dekabr ayından berli qurucılıq işlerini becermey. Bu meseleni mebus şahsiy nezaretke aldı. Восхищает сегодня стойкость педагогического коллектива, директоров школ. Чувствуется и уют, внимание родительского коллектива. Вот. И, конечно же, та программа, которая сегодня реализуется в рамках ФЦП на федеральном уровне строительства дошкольных учреждений, как раз-таки направлена на то, чтобы создать необходимые условия. İş aftası çerçivesinde parlamentariy Bağçasaraynıñ Mira soqağında yerleşken repatriantlar toplu yaşağan mikrorayonnıñ sakinleri ile körüşti. İnsanlarnıñ çoq qatlı evleriniñ azbar territoriyaları abadanlaşuvı, yollar vaziyeti, çoq kvartiralı evlerniñ damları ve podyezdleri tamir etilüvi raatsızlay. Mebus yerli organlarğa bu meselelerni çezmege tevsiye etti. Sultaniye Sitakayeva, Arzı Hatyanova, Asan Zivadinov. Millet içün. Kezlevde qırımtatarlar toplu yaşağan İsmail Bey mikrorayonınıñ sakinleri ile körüşüv olıp keçti. Problemlernen tanış olmaq ve olarnı ögrenmek içün Qırım parlamentiniñ vitse-spikeri Remzi İlyasov, Rusiye Federatsiya prezidenti ögünde milletlerara munasebetler boyunca şuranıñ azası Eskender Bilâlov ve cemaat erbapları toplandılar. Mikrorayon sakinleri yollar qurulması ve tamiri, Yaşlıq massivinde topraq damartalarını resmiyleştirmek aqta suallerini seslendirdiler. Yerli sakinler ile em de Rusiye prezidentiniñ saylavlarında iştirak etüv emiyetli olğanı aqta söz yürsetildi. Необходимо в этой связи выходить на избирательные участки и свободно определяться свой выбор. Никто никого не заставляет. Придите, определитесь. Но чтобы можно было, как говорится, резюмировать, что крымские татары такие же граждане, они воспринимают власть, и никто никого не противопоставляет, никто таких проблем, чтобы не признавать или там ненавидеть, такого нет. Люди хотят идти на выборы, они переживают, беспокоятся за то, что происходит у нас в стране, в нашей республике, и однозначно высказали все, что они пойдут на выборы и будут агитировать, будут разговаривать со своими соседями. И я думаю, то, что мы, крымские татары, живя в Российской Федерации, живя на своей исторической родине в Крыму, мы должны участвовать во всех процессах жизнедеятельности государства и нашей республики. Marşala Jukova rayonınıñ sakinleri infrastrukturağa şikâyet eteler. Bu yerde yollar, gaz ve ışıq yoq. Tafsilâtlar ile Arzı Hasyanova. Marşala Jukova platosı paytahtnıñ tez ilerilegen rayonıdır. Amma sakinler yollar ile maqtana bilmeyler. Olar öz küçlerinen yollarğa yamaqlar töşeyler. Привезли кирпичи за свой счет. И вот, видите как, кувалды все. И вот мы собираемся все и так и делаем. Bu yollar iç bir vaqıt asfalt ile töşelmegen ediler. Yağmur yağğanda mında atta maşinalar keçip olmaylar. Eñ ziyade ise balalar qıynalalar. Наши дети чистыми выходят из дома и к садику или к школе приходят в грязной обуви. Учителя или техничка даже, грубо говоря, говорят плохо о том, что или ругаются, что дети приходят. Грязной одежде. Mikrorayondan çıqmaq da yengil degil. Eñ yaqın duraqqace yarım kilometr yol yürmek kerek. Mesken yerden federal trassa aylanıp keçe. Mında çoqtan-çoq araba qatnay. Yolaqlı keçit yani zebra sızılğan yerde yolnı keçmek havflıdır. Kimer aydavcılar qanunnı bozıp piyadeler keçitinde toqtamaylar. Mında sıq alda ölümler de ola. Soñkisi dekabr ayında 101 Territorial cemiyet öz-özüni idare etüvleriniñ, yani TOSlarnıñ reisleri, Devlet Duma mebusına Ruslan Balbekke yardım sorap muracaat ettiler. Çıqış vaqtında rayonda yağmur yağıp başladı. Er şey çamurğa battı. Yol infrastrukturası acele sürette tüzetilecek dep işandırdı parlamentariy. Служба автомобильных дорог, там где-то силой, силами города будут выделять технику бесплатно. То есть я предоставляю топливо на внебюджетные средства. Sakinler öz meselelerini öz küçlerinen çezmege tırışalar. Cemaat evi quruldı. Endi mında toplaşuvlar keçirile. Это cemaat evi. Жители, компактно проживающие вот поблизости, они здесь, значит, проводят свои собрания. Есть помещение, где обучают детей. Balalarğa mında arap ve ingliz tili boyunca bedava tasil berile. Yerli sakinler aytqanlarına köre, bu yerde bina qurmaq içün bütün rayondan para toplanıldı. Tamam şu yerde mebus ile körüşüv keçti. Mında çoq yıllar devamında bayağı mesele toplandı. Qurulğan damartalarnıñ ekseriyeti mında qanun boyunca qayd etilmegen. У нас прежде всего это дороги, у нас канализация, у нас нет детских площадок. Qurulğan damartalarnıñ ekseriyeti mında qanunlaştırılmağan. Bu mesele yıllarca sozula. Bu sebepten mında atta acele yardım maşinası ketip yetmey. Çünki yuridik adres yoq. Soqaqlarnıñ adları olğan yerde ise memuriyet olarnı yañlış köstere. Grammatik hatalar qaçırıla ya da sözlerniñ yeri deñiştirile. Мы оформляем документы, это такая проблема. А сейчас как звучит? То Аладдин, то Алядин Шамиль. Неправильно. Улица Шамиля Алядин. Это писатель. на волшебной улице. Да. Mebusnıñ avalesi boyunca adamlar toplu yaşağan yerde iş gruppaları yaratılacaq. Olar episi meseleler boyunca şeer memuriyeti ile doğrudan-doğru iş tutacaqlar. Dilâra Şevketova, Arzı Hasyanova, Asan Zivadinov, Millet içün. Çoq funktsional merkezde 2017 sene becerilgen işniñ neticeleri çıqarıldı. Em de 2018 senege tizilgen planlar aqta tarif ettiler. Esas meseleler soñki yarım yıl devamında çoq funktsional merkezler ögünde tizilgen nevbetler. Lâkin bu problema yengillik ile çezildi. Grajdanlarğa bir qaç kere añlatıldı, talonlar yetişmegeni kerçek degil. Olar yeterli, em de vesiqalarnı tapşırmaq içün saba tañda turmaq zarur degil. 2018 sene prezident saylavı keçirile, demek çoq funktsional merkezlerniñ işi arta. Endi merkezlerde qayd etilgen yer boyunca rey bermek istegen grajdanlardan arizalarnı da qabul etecekler. Qırımda böyle arizalarnıñ sayısı endi 350-den ziyadedir. Buña 10 daqqa vaqıt kerek, memleketten tış rey bermege istegenler de tapıldı. Обратилась заявительница буквально в первый день, 31 числа, и к нашим сотрудникам и сказала, что она будет за границей находиться в Марокко. На момент голосования наши сотрудники, понятно, не растерялись, поскольку нас усиленно обучали в избирательном в избиркоме, и мы ей предоставили открепительный отрывной талон, и то, то есть она на уровне с другими гражданами РФ сможет свою гражданскую позицию выразить. Yarımadada çoq funktsional merkezler ile qaplap alınğan eali bugün 84,5 fayızını teşkil ete. Bu sene mezkür sayını 90 fayızğa qadar arttırmaq planlaştırıla. Bu İçki Curçı rayonı ve Kefe şeerinde kapital tamir yekünlengen soñ olacaq. Yedi Quyu qasabasında nevbetteki toplaşuv olıp keçti. Cemaat liderlerinen Remzi İlyasov ve Eskender Bilâlov körüştiler. Yedi Quyu qasabasınıñ sakinleri olarnı çoqtan raatsızlağan meselelerinen muracaat ettiler. Gaz ile temin etüv yollarınıñ tamiri, reabilitatsiya spravkalarınıñ alınuvı. İştirakçiler eminler qırımtatarlarnıñ kelecegi devlet başı saylanuvı ile bağlıdır. Все зависит все-таки от самих людей. Люди, они, если живут мирно, понимая друг друга, могут на своих собраниях принимать решения и эти решения озвучивать, или просьба это будет, или требования, уже там не так важно, решение своих проблем. Yaşlarğa diqqat ayırıluvı olarnı halqnıñ içtimaiy ceetten faal yaşayışına celp etmek pek müimdir, dep bildirdiler grajdanlar qabulında. Böyle tedbirlerni muntazam sürette keçirmege planlaştıralar. Kelecek saylavlar içün pek balaban subet boldı. Men laflarğa körsem, bizim halq elbette baracaq. Baracaq. Ne içün deseñiz, saylavğa barmaq kerekler. Özleri halq ayta, biz bütün ne bolayatır bizim ana toprağımızda bizler iştirak etmek kerekmiz. Aqmescitniñ merkezinde Stalingrad uruşınıñ 75 yıllıq ğalebesine bağışlanğan mitingde on biñden ziyade qırımlı toplandı. Stalingrad uruşı Ekinci dünya cenkinde eñ miqyaslı dep sayıla. Uruş sovet arbiyleri nemse-faşist gruppirovkasını darma-darğın etilüvi ile yekünlendi. Действительно переломило ход войны и дало возможность Советскому Союзу победить фашистскую Германию. Для всех это у нас большой праздник. Сегодня все руководители, все общественные организации, вся общественность собралась на площади. Очень много людей мы видим. Русская община Крыма не исключение. Симферопольская районная организация. Мы прошли вместе с клубом Отечества с песнями по центральным улицам города, отметив эту дату. Таким образом, подчеркнув действительно свой патриотизм и э, то, что мы помним те события 75-летней давности. Miting iştirakçileri qırımlılarnı Rusiye Federatsiyasınıñ saylavına pervasız qalmañız, barıp rey beriñiz, dep çağırdılar. O, 2018 sene martnıñ on sekizinde Qırım Rusiye ile birleşkeniniñ dört yıllığı qayd etilüv künü olıp keçecek. Крым со, своей, со своим выбором определился. Я знаю, кто наш будущий президент. Я думаю, вы его знаете. знаете. Давайте придем 18 числа на выборы и поддержим того, кого мы любим, кого ценим и кто является нашим спасителем. Именно наука, именно молодежь и образование прорвут любые санкции и любые недоброжелательные вызовы в наш адрес, в адрес крымчан. Поэтому только так, только единым фронтом мы можем идти на выборы и доказывать свое право на свободу. Balaçıqlar er vaqıt botqa ya da qapıstanı istep aşamaylar, lâkin qırmızı havyarnı büyük memnüniyetliknen aşaylar. Acı Qal, yani Çistenkaya köyüniñ Alönuşka adlı balalar bağçasında bu paalı yemek ratsionğa kire. Mında bu sadece ekinci aşı, yani poldnik. Tafsilâtlar nevbetteki levhada. Bogdannıñ eñ sevimli yemeği qırmızı havyar ve sarı yağnen buterbrot. Bu paalı yemek kerçekten de Alönuşka balalar bağçasında kencelere berile. Elbette er kün değil, tek 10 künde bir kere. Ne de olsa bu faydalı ve kerekli vitaminlerini almaq içün yeterli, deyler terbiyeciler. 5 или 7 грамм икры идет у нас на порцию. Мы выкладываем на, ой, на бутерброд, соответственно, икру. Так, выкладываем. Сегодня у нас это 7 грамм. Дальше уже эти баночки раздают э, Да, непосредственно воспитателям, помощник-воспитатель, да, да, исходя из образца, раздает у себя в группе. Bala bağçasına qatnağan balalarnıñ sayısına köre er bir kencege berilecek qırmızı havyarnıñ orta çekisi esaplana. Esas yemekler pişirilgen soñ aşçı delikatesni terazede çekip ötmekke yaqa. Bu nümüne sayıla. Soñra terbiyeciler qararnen böyle buterbrotlarını yapıp er bir gruppağa darqatalar. Qırmızı havyar olğanda balalar qapısta aşamağa istemeyler. В Санпине прописано четко, что детям раз в 10 дней возможно по возможности детского сада финансовой давать красную икру. Мы долго считали наше десятидневное меню, э, считали выполнение натуральных норм, считали затраты, родительская плата на питание. И вышли так, что у нас был запас, что раз в 10 дней мы можем себе позволить давать бутерброд с икрой. 10 kün devamında menü tekrarlanmay. Müdiri ayta ki, ana babalar balalar aşağan yemeklerini közeteler. Onıñ içün Alönuşka bağçasında buña büyük diqqat ayırıla. Kiçkene Resmiye de lezetli yemeklerini pek seve. Нам дают кушать м, икру с маслом, с хлебом и, и икра. Я-то хочу, что хочу больше кушать бутербродов. Acı Qal köyündeki bala bağçasını endi çoqtan çoqusılar nümüneviy kibi bileler. Sentâbr ayında mında bilingval gruppa açılacaq ve balaçıqlarımız tuvğan qırımtatar tilimizde tasil ve terbiye alacaqlar. Terbiyecileriniñ sevgisi ve lezetli yemekleri içün balalar er vaqıt minnetdarlar. Спасибо! Enver Ablâziz, Magomed Nesturov, Millet içün. Şimdilik bu episi malümat saat 21.30-da ise kelecek haberler informatsion programmasını Asan Abibulayev ile qaçırmañız. Körüşmek üzere sağlıqnen qalıñız.